Npaum kiag, npaum kiag saib os. Npaum npam koj ntxhi. Qhov no laij na. Tsis liag laij na. Npaum yus kuj yeej txhom ib vav, yeej tsis yeej nrov swb yam npab hais thiab na. Npaum mas yog cas lawv npaum lawv npab tau vav, thaum paub vav ntawd mas yus yeej mas yeej kiag, yus tsis yeej mas peb li. Npaum kiag, tej muag tso tawm. Ua yog hum zog plaws lauj, tsis muaj li os. 6 lav rau koj. Peb kuv na, koj qhov yog 6 lav, saib saib lawm. Peb kuv tso xwb. 5 lav. Ua yog yog li mas yus tos nyiav. Tos nyiav. Yog hum kuv thiab los no. Nej duav yog tus los yog hais meej no, meej meej tseeb los muab tau zoo lawm tub.